Chiamogaso na Brighton Makori. Nintwe twesomirie buna toba omonto otagete ebinto gete ebinene, tanga ndiria atagete egento ekenene aria, tanga okorora tagocha koba omochungu. Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali, wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha, wanafunzi wanapata mulo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatuenya. Hurricane Academy, the future is here. Gusii Urban Blaze. Hey, Mr. DJ, play with me some reggaeton. Play with me some reggaeton. Omogaso obono tori gochia koba buna botambe. Ogachaka goteba oyo ereirwe, oyo gaki tagotoboa pi. Omosayansi eye neyende Oyo nomosayansi eye neyende nigonde ime ya Gusii Urban Blaze hashtag ekebembori. Chenkorokung'a MC Miggy Make sure kwa watch the show korokung'a Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira Kebirigo notimogirango Nigukomerana na Petra Mukira ase chingero chi'abasae. Mama wololo, jirani ananimada, amejibeba mwenzenu minapagawa. Kunga Faith Star nyagotebaga bunga jirani ase omoroberi o Gusii Urban Blaze hashtag ase emitandao yonsi pi hashtag ekebemberi inyore omoroberi oyo iga nigo okoretwe na inche Petra Mukeira kera rituko ria Jumatatu goika Ijuma. Kuanzia saa nane hadi saa kumi Monday to Friday. Kere nkoboka mami naebweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche naende baka mami Aria agenderete ase emetandao chingero chiya aria akorekanire erio komanya omosao bono na komokinia kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze omoroberio ogogoikia ebirengo binde hashtag ekebemberi. Negento ekiya konyora ebinto biogotumeka ase eduka, na negento ekiya mono konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited, eyio ekoonia chitaya, chiwaya, na ebinto binde ebinge biogotumeka ase estima. Nkoonia bare chi wall brackets, chiwaya chia East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4 feet tubes and 2 feet tube, key sockets, na room heater, chifan, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore ime y'omochie opposite DTB Bank ang'e na Shell petrol station. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere enoti isano na emo inye isano na isato isano na isato enoti enoti mara kabere. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Happy Sabbath, happy day omwancho morigere bigeta senikia ndizi television gokoarigania ase enchera ya bene ime y'omoroberio obwansu bw'esabato n'omoroberio okoretwa ase orekera rituko ria jumamosi gochakera chinsa ikomi na ibere chia mambia goikera chinsa inye chia mambia ime y'omoroberio oyo obwansu bw'esabato Abange togokagera ng'a nintwe abanyene obomoyo. Togokagera. Na gekora Yeso aruetwe ng'a ng'a omonto oyomo akarema omogondo, Yes. endagera ekama. Mpaka akamanya goteba ng'a bono agachia gotaka kobeka ebiage agateba ng'a bono omoyo one goka, Isaransa. nkoigora ebiage, nyigore erinde ndie amatuko onsi. Na Omonene amatebia omo- omoriri oyo rero naganirie obogima bwao, ase enchera ende ng'a omanye na obogima na Omonene. Nigo togosanga amo naye ensemo ya devotion ase tokonyara koba tokonyora eng'ana emwamu egotoraa ase omoroberi oyio. Where your treasure, aria ase obe ase ebirengererio biago bire, aria ng'a onye gokomoa Yeso Kristo, tekoba akong'u omorisia onye koranderia omonto ng'a karue ensemo ya igoro. Nyora boigo ngosoa tore aase amaigerio ye chileson ase tokonyara koba tokorigereria na koerera anene aria anyarire koba gakoegwa oborito ime elesson y'echuma enkima. Lakini magega ya mwanyabanto intwe konyara koba togosaria ase omogondo o Eden, naende twarangerigwe ase eriogi riororo rigoteba ng'a amisi ng'ai ore, inchwe onyare koba part of the family. Rigia oboruoti bwa Nyasae na oboronge bwaye, Matayo isano eme 33, na bionsi namamenterwe. Ase entunda ya gatato na ey'omoerio igo togosoa ime ya Request Tower. Obobui amange a Yerusalemu, toberere ang'e nerituko rituko ri'omoro. Elaboratory ya Dynapath nigo ebwate ebirenko bia igoro bi'obokoreri bw'okorenka amarwaire bagotumia tekinoloji y'ekerero ne chimashini chi'ekerero. Goetera ase obokoreri bwabo obuya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board erio korua obokoreri obwo. Samugweta nkorokwa nao buna Akama. Elabtech, korwa Dynapath Laboratories. Daktari oito mbuna tore tokorigereria amarwaire buna malaria, korigereria tore esukari, twapima blood pressure, kopima tore chikidneys, kopima tore chi liver function test zonsi gokora tore. Nkorwa bare obokoreri buna microbiology, clinical chemistry, haematology, cancer screening, histopathology, naboigo korenka amarwaire buna HIV, brucellas, Gose oborwaire bw'amabere, arthritis, na ayande amange. Boigo nkorenka bare omobere bwensi ase amarwaire buna prostate cancer. Ase amange batarire ime y'omochie obosongo ase amagacho a Sansorora Complex Centre off Capital Roundabout ang'e na National Bank gose obakere esimi. Unajali afya yako, usigoje kuugua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories. A legacy of excellence. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono bono omwanche omorebe tasene kia Ndizi TV ase kogenderera gotengera omorobiro bw'ensaki ase emambia ya bono. Gokwarigani naende osoe ase ense eyemo ya kabere gose y'omoerio ase omorobiro ensaki ase bono twachakire gokwanera igoro ye chisemi gose tete gokwanera igoro ye chisemi buna botambe rituko ria Jumatatu Jumatano nigo rire rituko ria chisemi Education Wednesday eyio tokomanya ng'aki chisemi chikorigererigwa ase ense yaito ya Kenya na ase orogongo rwa Gusii Buna momaete ng'a abarokigwa mbagendererete amatemo abo a KCSE gose a form 4 ayio bono agenderete ase ense yaito ya Kenya. Naboigo omwancho omorigena ntoraroche ono nomowaziri bwe chisemi narange abwo igoro ase orogongo rwa Gusii korigereria emerobero ye chisemi gose gosira emerobero ye chisemi. Korende ase emambi ya rero nigo mbwate omogeni obeene ase studio iga iga oyototareire erio aratotebie abere atato igoro ye chisemi Naboigo ntete moe ribaga ri'abeene, erio anyare kwemanyia ase tore, agoteebie naki akorokwa, na inche anteebie naki akorokwa, inche taranteebie goika bono iga. Igo omwancho one toikaranse oike, oyotegerere kegima, obwatie eyemo ase eyemo, tobasa kogenda ande, tobasa gosuka, ekiagera ntochie gosema igoro ye chisemi ase orogongo rwa Gusii, naboigo anene ase esukuru. Buna ebimonyo bigontebia ng'a nabwate esukuru iga na emanyekainete iga, ayio onsi nachie gotomanyia ase enchera y'oboime mono. Igo nenchera eyemo y'okwarigania aborokigwa baito ase omwaka ogocha igoro y'ensemo ye chisemi, ekiagera erusa eye gategera. totebe ng'a bono ntori korigereria mang'ana aye chisemi yaya. Naki twamoariganirie ase enchera ya bene eria anyare gotomanya ase enchera ere eng'ikeranu. Tiga moe ribaga erinde anyare gototebia ng'aki akorokwa, naboigo ng'ai arukorwa, erinde tonyare komanya omogeni oito ning'o. Na ekero togosanga, togosanga tomaete ng'a ning'o togosanga nere. Karibu sana Director. Mbuya mono sana. Mbuya mono, naki bwakire? Bwakire kabisa. Ehe ase kwarwa. Abanto mbuya bare kabisa. Okay, bono tiga omwanche omorige naki okorokwa ng'aki ogendererete kegima. Mbuya mono sana. Ritang'ani tiga ng'ire ribaga eri ase ogokwania abanto baria bonsi pi batotegererete ba Ndizi TV. Nabatebie mbuya mono sana, karibu sana ase eprogram eye ya amasomo, tosemanie, totebanie igoro ye chisemi. Ase amarieta angoruku Felix Mayaka, eh, edirector ye esukuru ya Skyline Friends School Kisii, esukuru engiya kabisa Bosongo, Egotoka ase chinsemo chiria chia Getare, nkere Nyamira omoraria, abwo noo naiboreretwe, abwo noo nakinerete, lakini bono rende ekero twakina ake tokarora tiga toche gocha ensemo eye ya Bosongo. Igo nomenyete Bosongo, esukuru ya Skyline noo egotoka Bosongo, ase chinsemo chia Getare. Okay, igo mwanche omorere akwamanyera omogeni oito bw'rituko ria rero ng'a iga akorokwa ng'a nere director Felix Mayaka korwa ase esukuru y'oboroso ya Skyline. Eyio egotoka ase chinsemo chia Getare ase ekaunti ya Kisii. Omanyete Getare ere omobaka eh, omoba O o Nyamira na Gusii. Nyamira na Bosongo. Eh, bono Eh, timanyete ase esukuru eyio eberete iga engerete Nyamira gose engerete omobaka o ocha Gusii maata. Eh, mbuya mono riswali eri nerigiya. Eh. Eh, skyline ekero okoyerigereria nabo okora Nyamira ere, Eh. naende kwara Bosongo ere. Ehe. But Getare iga ere bado Bosongo, Kisii Bosongo, County. ehe. Eh, nore tore registered under Kisii County, amasomo aito, amang'ana ya amasomo, chiprogram, kera egento tore under Kisii County. Despite rende is almost Nyamira County, but rende programs concerning amasomo, kera kitu yonsi pi tore related na Kisii County. Okay. Asante kegima. Mwanche omorikire ande nki bono kwamanyire omogeni oito kegima ase arwete ng'ai aru na ninki gose agokora iga are omodirector bwe esukuru ya Skyline eywo bono ere ase ensemo eria ya Getare ime ye county ya Kisii. Naboigo mwanche omorigia bono ntete bwebekerani kegima tonyare gosanga amange ase ensemo iga ye chisemi ekiagera ntotete komanya igoro y'esukuru eye ane na igoro y'esukuru eye kegima ng'a esukuru eye iga ya Skyline ney'oboroso na ey'esekondari igo bono tobasa gosuka Naboigo konya kobwate ibori rinde nabo gotoma goetera ase enamba ere ase screen yao, eyio ere 0792192834, 0792192834, erio onyare kobwatoka ibori rinde oratware igoro y'omodirector bw'esukuru ya Skyline eyio egotoka ase ecounty ya Kisii. Naboigo nabo gotobwatia goetera ase enchera y'omotandao oyo Facebook ase ogotonya buna Ndizi TV News Digital Ase oranyare kobeka ecomment yao naboigo nabo ogoshare eri komanyia abanto bande ng'a bono twasoire ase entunda yende ye chisemi ase bono togochi komorekera igoro ye chisemi ase ensemo eria ya CBC ngokwanera tore amange CBC obuya bwa Skyline ntochi korigereria ng'a ng'aki Skyline eye iga ndi yachagete aywo onsi omwancho omorigereria ntochi gokwanera tinteti omoche nkonya gogochuteria iga ngokoa yaani appetite Ee, nario oranyare koganyerera buya, erinde tochake gose tosange ase enchera ey'obwamo. Boigo tobwate ase enchera ya YouTube ase ogotonya buna Ndizi TV News. Nabo boigo ogoshare erinde abanto bonsi bare chingongo chionsi chia Kenya naboigo chinse chia isiko banyare komanya ng'a esukuru nere ekorokwa ya Skyline nabo koira omwana ororo. Naboigo omwanche omorigereria Ntochi gose ase ensemo eria ya ewebsite tonyore buna www.ndizitv.net, www.ndizitv.net, abwo ogotonyora chinsa chionsi ekero togosanga amang'ana buna aya ye chisemi tobasa komocha tobwatie ande ake igoro ase ekebago kiago tobwatie goetera ase enchera eyio y'omotandao erio onyare koikerwa namang'ana aria togokwana y'ogosemi ase enchera ya bene. Buna botambe rituko ria Jumatatu nigo ere rituko rie chisemi. Bono director, Yes. tochakere ase chisemi chie county ya Kisii. Naki oroche emeroberi yabekirwe nebekire buya yogosira chisemi ase ecounty ya Kisii? Tiga ntebe iga ritang'ani, omanyete we are, we are done with 844 system ah. Kabisa. Bono toirane to the CBC system ah. Kwanzia next year ntobwate egento gekorokwa 844 system. Twabeire toko engage with the people bare concerned na amasomo in Kisii town. Eh, concerning the CBC bono omanyete kera omonto iga are focused on the CBC so as per the county gwamboria gose ase ecounty yaito ya Ase Bosongo, ecounty yaito ya bono tiga Kisii. deal with the county Eh, county ya Skyline Kisii. kwanza Ehe, koratiga Skyline bono tore general Ecounty. Ehe, county ya Kisii. I think twabere togotwara what we call seminars concerning the CBC systems eh? Eh, buna inche twabere togotoma abarimu ase amasomo a CBC Twabeire also tokoba updated, I think we have even the WhatsApp on the concerning on the same. So generally egento nakwane concerning the amasomo gose ntore prepared kera egento, I can say we are prepared because at least nkoba tore notified kende gionsi ekegeni kegocha. Like those seminars ya CBC at least I think naende this whole day of, of, although they have not communicated on the same but I'm very sure lazima bakwane this whole day. Ntobwate those seminars abalimu ngosomigwa bare at least ngoba tore updated as the school you are supposed to comply ABCD tiga ntebe at least we are ready. Igo eserekari ng'i ne negendete gokora emerobiri gose Of nebegete course emerobiri. rende challenges nachio nchire on including abaibori banto mbara understand on the same but kende gionsi ekegeni omanyete ngotwara kere challenges for the start eh, but I feel toise koyea time toise koyea time I think we are ready. Okay, ase ensemo y'eserekari, buna naboria abwatang'ani, eserekari ero y'ecounty ya Kisii ase ewizara ye chisemi, Yes. inaki ego nesirete chisukuru chionsi toratiga bono ase esukuru yao, Yes. chisemi nchisirire boikeranu ase esukuru ase ecounty ya Kisii? Oh, communication is the key. Communication is, Is the key, yeah, huh? So nabo ngoteba buna ase ecounty ya Bosongo including directors, we have the platform for the directors, we have the platform of the head teachers, there is what we call consistency in terms of go communicating kegenderete. So I can be able to say despite which few challenges chitanya kobora omorari chira chianda onsi, but rende ngagoteba buna at least if I want to put some percentage, we are some some 8% there. Igo Okay. tiga tiga keigo Eh. lakini enda at least tiga ntebe buna eh, they start support because sometimes consultations nchigenderere tho ekero gwaikire gwakwamire you can go to those offices personally tiga nkwane inche omonyene personally sometimes ekero gwaikire gwakwamire those people nabo bare ngogotegerera bare kabisa ngogotegerera bare bagotebia obosemi bagotebia tokore ABCD of course those few challenges ya 20% can be sorted come next year gose emiaka erache on the Okay. same. Yeah. Igo bono ere buna enchera eyemo ng'a chisemi ase orogongo rwa Gusii At least inde already. nchisirire. Nchisirire Aye kabisa. egento ekiya sana kegima mwanche omoregereria. Igo bono twasoire ase engambo ye rituko ria rero igoro ye chisemi ase bono omodirector oito akonya gotwerera eh twarachakera iga igoro ecounty kwa jumla erinde tonyare komanya naki omanyete ntoteba ng'a ne esukuru yaye yoka onyore ecounty ya Kisii morabeku buya omanyete ekero amatemo aria agocha ntori goteba nya ng'aki Agocha yaya twensi. ecounty ya Kisii emokereri igoro nari tokomanya ng'aki ninki kere ase ecounty ya Kisii okoba nabo bare ime nabo bare ang'e ase eserekari ase esemo eria ye wizara ye chisemi. Bono ntete togende ase emasa eyemo goika bono ase esukuru yaye bono atwerere ng'aki igoro totebi ng'o igoro ya Skyline. Ah, Skyline kwanza ne school engiya sana Bosongo. Eh, we started the year 2019. Then on 2020 tugasieka for the COVID which came. ah. And then eh, nabo twachagete togita around 100 kids. Eh, ritang'ani tiga nkwane ritang'ani Skyline ne esukuru egosomia amasomo ya oboroso buna gwakwana Ehe. it's not an high school yani Eh, ne nere buya Gose tobeke college. mena. Tiga nchakire abwo ritang'ani Ehe. ere esukuru ekoenda na amasomo ya oboroso amasomo ya oboroso emineti riria akamwana Primary. gagochaka esukuru 3 years gatamaeti gosoma noo abu batamaeti korika noo number one Ehe. abanto baria bagokonya omwana omanya korika number one skyline Ehe. bono ine esukuru egochaka emwana ebe ebike so we started in 2019 na emwana bike igo that is around 100 and something Uh, we have been operational from 2019 to 2023 i think it will be something six years no five i think six years eh? twabere operational two ne school ere registered ne school emanyire kera se tari school ego operate buna egioski ne school okoreta omwana ore sure buna eye ne school emanyegete Ehe, serikali nemanyete eserikali Skyline. neyemanyete ecounty neyemanyete igo ne school ere registered in fact ekero gwadmit omwana the first thing you are supposed to even go poli head teacher ekero gwaikire iga because nonya morari togotaka kwadmit omwana ase mambia okonyora gwakora ki? Wa- Yasiekirwe. Yasiekirwe ehe. So the first thing nabo okoboria the teacher intwe nabo todisplay certificate ya, ya registration. So tiga ntenane na esukuru emanye emanye emanyire Emanyire. Eh. Gose yamanyekanire. Gose yamanyekanire. Ehe. So at least bono iga Skyline nabo togoteba buna ekero twachagete nabo twachagete with preschool classes. Bono iga twaikire class eight omorero. Mwakorete class eight? Ntwakorete amatemo. Ehe. Ntwakorete amatemo. Ehe. Naende ntosaberete amaya, ntosaberete abana abaya because twaba prepare buya. So ne esukuru yaigete class eight, that is the 844 system which yaerete. Bono iga buna etaraera, buna yaerire bono twatigaire na esukuru egochia goika grade six and junior high school which I think I will explain more on the same. Bono at least we have a population of 800 and something, we have 820 something by now. Aba abarokigwa bare esukuru ya bono. Abarokigwa bare esukuru as by now. As by now. As by now. Buna nasigete esukuru. We are 8 something, 820 something. So we started with 120 something omorari, if you remember. We are 8 something. Igo nabo okora na esukuru engiya kabisa. Egokina. Egokina kabisa. Naende ogokina okwo egokina ase eng'encho tokoenana quality services ase aba chicustomer chiaito. Okay. Yeah. Okay, abana aba bakorete kerasi nane. Mbarenge aba barenge. Alafu abana aba iga isiko barwete bagacha bagacha ime class nane gose mwachagete nabarobwo. Abana aba ekero twachagete despite ntwachagete we were majorly we were focusing on the preschool ntwamachete go admit until grade four. For the although primary mbarenge bange but ntwatemete go admit. Bono abana aba bakorete class eight aya na abana baria twachagete nabo baroria esukuru echagete baga tokaba admit grade four. So we have been nurturing abana baria from grade four gotira Gotira. gotira igo natiga ntari na abana baito ase eng'encho intwe twabete okobasomia. So aba na abana twakine nabaro since esukuru yachagete mpaka bono bono iga bakorete class eight. Yeah. Mbarenge barenge? They were 17 in number. Na, okay, Yeah, 17. 17. Okay, asante kegima. Na koboria ina ina inaki mokorwa obokoreri ase ensemo ya abalimu abalimu baino na abalimu ba TSC barikire na eserikali gose nino mogoetachera. Tiga ntebe ritang'ani in a private school, a private school definitely igo okwerikera abalimu. But also for you to give the quality kerese ngotebie gose for you kore enamba ekomenta buna nateba bono we started with one something we, 100 and something abanafunzi bono we are 800 and something aba na lazima otware abalimu bare that babwate that passion na egasi yabo bagokora. Ntori kogenda twachora abana balimu korwa isiko ande onsi our teachers they are qualified teachers eh. And anyway, in any case, anyway, this time if you also if you want to want to run, no, if you want to operate a market anyway, you have to have passion. eh, Abantu babwate that passion and qualified, including here omorari. So abarimu baito they are qualified, na abari ba trained, babwate TSC numbers kabisa. Naende na abanto ba bagotegerera babwate obwamate obuya na abaibori. Abaibori we call them our customers. So tari baria ntochiete korigia onde bwensi iga buna inche rero oransome abukure. Naende anyway, naende kesi omorari egento otaramanya, CBC eye nigo egatagete osome. Omoibori gose aba Yes. Abarimu na omoibori naki okora nyomba ebasi ebasumbuete because mori omanyete kare riria twagosomea ABCD nabo gwagasomire gwasomia omwana bono iga nimaete nkobasinyera ake. So definitely nyore oroche gekobasinya inwe abaibori otware abarimu batari qualified in terms of the CBC aye you are done. Igo abarimu baito ngotebia abaibori onde bwensi ogototegerera abaibori baito nabari bare in ba plan koba abaibori come next year 2024 wife abanto we have abanto bakorokwa qualified and passionate staff. Notonere abarimu bokomorari from the caretakers from the drivers kera omonto abanto bakorosia endagera Etokogenda twarigia chi chef chi trained because Trained, ehe. trained chef because despite koena na quality ya masomo you need koena na quality services in terms of transport you need koena na quality services in terms of meals. Yeah. Igo in short Skyline nebwate professionals boka From and where passionate. mpaka nse. And baredi gokora egasi. Eh, bare tayari. Bare tayari Bakwerwa. gokora egasi. Tari abanto bari bakobetererigwa. Yeah, yeah. Ehe. Naende sometimes we have even trainings eh. Ehe. Tokobaenana. Despite rende abanto aba trained, ntobwate some training sometimes erusa buna bono iga, tokoenana conductors we call them nowadays we call them caretakers eh. You are supposed to do ABCD. Obwenerete go behave because at the end of the day we need to serve our customer. Our customer no omoibori, no omwanafunzi. That is the key people. Yeah. Okay. Yeah. Na ah, tokoiriranera ase ensemo ya CBC. Em, mwakorire amatema a CBC aya yachagete CBC Kipsea. ke- Kipsea Yeah. yachagete omwaka oeta. Eh. Eh, nabo niga njasoete ase enchunda ya kabere. Yeah. Emo nkaringa mwakorire eme chintunda echi ibere gose Twakore bado? kabere. Twakore kabere. Eh, abanafunzi baito bakorete last year. Eh, nagotebia buna this year ntochiete gotwara junior high school. O, namachi gokwanera of course nonye tindakwana on the same. Eh, because mbono yachaka. Omorari ekero egento kegochaka nobwenerete korakerigereria. Of course ngotwara kere ups and downs eh. Kabisa. So ntwakora last year abana baito naende by the way baetete very smart. Very smart baria bagote last year. Naende ntwatemete kobarigia chisukuru bakagenda. So this year was the second time twakore Kipsea that is amatemo a grade 6 eh? Which we are focusing tore buna abana aba bakorete bono iga nao we, we, we are really working on the junior high school and I'm very sure by next year it will be ready so that the abana aba bakorete this year banyora ase bago transit to come next year 2024 so this is, is the second time twakorete amatemo a grade 6 Kipsea. ya Kipsea yeah. Igo igo bono goikera bono iga gose omwaka oyo iga totebe omwaka oyo iga eh, Skyline teratwara junior secondary. Omwaka oyo goikera omwaka oyo omoraria Omwaka oyo ikomete education calendar bono yo Ase ya oyo togochi gokora, 2022 ah, this is the, 2023. this is the year junior yachagete Ehe, ehe, yeah. this is the year The junior year, yachagete eh. so this year ntoyechagete Ntoyechagete. yeah Igo But now, toratwara next Skyline year terabwate njabwate gose oh yabwate bono ekero yachaka Ehe. tiga toyebeke boigo Eh, eh. omanyete gokwana baraboke buna yachagete 3 years Yachagete, ago eh, eh, yeah. so this year ntochieti gotwara junior high Junior, school ehe, junior naende high omwaka ono riachaka but now come next year we are working and I'm very sure by next year tiga ntebe iga Next year nekaro. tutakuwa na junior high school next year junior high school nekaro so that they monde ebinto biakorete grade 6 binyora ase bigo transit to Okay. come next year Igo omerobeki bono kwabekire buna aye omodirector bwe esukuru ya Skyline kwene ki ng'a next year abaorokiwa baito ba grade 6 aba bono bagochi kogenda grade 7 nkonyora bare amasomo iga iga ase amagacho gose ase esukuru yaito bari gochi kogenda isiko. Buna ngokwana iga we are doing serious constructions e school in terms of the structures a lab and all those things required in junior high school so the other one we are doing serious construction in terms of the structures ase abana bagochi kobera two we are also in fact even yesterday we had an interview for the abalimu bagochi gosomia junior school omanyete na abang'ao na aba bande Ehe, ehe. Bono we did an interview yesterday for the teachers who will be teaching abana aba come next year so roche interview ya abalimu okay tiga ntebe twanyora abalimu twanyora ebirasi inki totachakire oroche inki totachakire program eyo oroche Igo mwancha origereria ono ndoge ndengeti gose nimbwate amatumani ng'a nogendete kwemanya ah, igoro ya Skyline esukuru eye oboroso ere ase ensemo ya Gitare ase ekaunti ya Kisii ase bono omodirector nere Felix Mayaka akonya gotwerera igoro ya esukuru eyio buna bagenderete gosira ah, ensemo ye chisemi ase orogongo rwa Gusii buna atotebire ng'a mbabwate abalimu abwo bono gose mbagenderete kobeka ase ensemo ya nere junior secondary eyio bono ogochi gochaka bwene omwaka ogocha ase esukuru eyio nigo bono nagenderete kobeka gose koiyeka abalimu baye eh, Kobarosia. kobarosia Omanyete Babe ready. kabisa Eh. okay togosika mochie omwancho omoria ntochi komanya gose ntotete komanya na aba esukuru ya Skyline eh, nambawate aba aba abana abaiga abana aba ba oboroso mbaro bamenyete esukuru mwe mbaro bakogenda ka Boarding facilities eh eh eh, omanyete ekero ogochaka kende gionsi kebwate steps so ekero twachakire esukuru eh, of course ntobwate demand on the boarding facilities eh, but ntoraibeka at the moment so the only thing we are working at the moment kwanza is junior high school nigo mobwate boarding Ah, no facilities ntobwati ntobwate at the moment but ntobwate egari erakorusiria omwana are Ehe. naende rinki- Boarding facilities otakomenya na omwana ogo omosomie etabi nyomba. Andaki omoibori naro okare chinsemo chia isiko oganeti koira omwana skyline. Boarding mogotaka mwabaseri igoro ase. Anyway. Mbuya komanya. Yo, it's okay. Ehe. Onde orare boarding ntora work on the same. This year twataka to work on junior high school. Tukore which I think na gotebirie by December tutakuwa tumemalizana on the junior high school. I think of course by next year because omanye naro twanyorire request chinyinge korwa ase abaibori mbatagete boarding facilities korokana abana ba barosire so lakini rende we need to listen to our clients that's our customers that's abaibori So the first thing we want to work on next year now is boarding facilities that is 2024 so by 2025 I think tutakuwa ready so by now onde otagete koreta omwana boarding tokomotebia aremererie omwaka ogocha rioka taramoira atomoretere come 2025 yeah. Okay, asante sana. Igo mwancho more nkonya kwemanyia ore igoro ya Skyline kegima ase mambi ya bono bokobeka ribori riao goetera ase enamba yesimi ere ase screen yao eywo ere ng'a 0792192834 0792192834 onyare gotoboria gose kobwata ibori rinde igoro ya Skyline eywo egotoka ase ensemo ya Getare ecounty ya Kisii onyare gotoboria boigo oto amo director noare iga iga Noare ekemambia eke bono igo omanyete agogotebia ere bweka omonyene ibori rinde obwate igo toma goetera ase enamba ere ase screen nabo igo nabo ogochekia ase ensemo eria y'omotandao onyare gotobwatia ase enchera ya boikeranu boigo nabo okobeka ecomment yao ekiagera ninchi konyebwatoka goika ere ase ensemo eria ya check check ninchi konyebwatoka erio nyare komanya ng'a mbirengererio ki obwate gose ibori ki obwate gochia ase skyline ekiagera ndake nabo oranyore nkwabwate ebirengererio biokoira omwana Esukuru oyokochencha omwana esukuru, bono nochie komanyigwa boikeranu igoro ya Skyline erinde onyare kwenyorera amasomo abene ase esukuru eyio. Ndoche ng'a Cleo Nyankezi agoteba ng'a noare ime y'omoroberio kama kawaida, igo bono agoteba ng'a keep the good work asante sana. Omwancho omorero nabo okonya gotoma sms chiao ase emambia ya bono, ecomment yao nabo okonya gotoma erinde ngochi kochibwatoka nchibwatoke ase enchera eyemo neya abene kegima. Naboigo. Director, naki ase ensemo y'amasomo meroberi ki mobegete kweneki ng'a abana aba iga nkonyora amasomo are amaya kegima ekiagera abana mbare okonyora ande ake ase ensemo ya CBC tari baibori boka babwate challenge nonya abana mbabwate challenge ase nkorora ng'a ebinto ebinge ebire ebiamaboko bono yaani practical Practicals, eh, eh. chire chinyinge Ah, mbare other ande than ake abana theories, eh. bare bare ng'ora naki meroberi ki mobwate mobwate meroberi ende yoka naki abana bonsi ebaetire ase euniform eyemo. Tiga ntebe iga ritang'ani, eh, ntotiga noo CBC, eh, even kitambo under the 844 system, ah, Ekero nateba ntobwate abanafunzi 800 and something, that one should not worry amaibori buna abanto abakabwate abanafunzi baichire ime ekerasi ekemo. Yaani omanyete abanto mbari gotoka abana baichire in one Baichorerete. stream eh. Ntobwate more streams because I know ngotaka tore egento keria kia omwalimu na omwana, yaani omwalimu agoikera omwana. Okay? You can be able goikera omwana because if you have more kids in one streams, definitely omwalimu tagoikera omwana. So, uh, eke eke ntwabwate korwa kare intwe kera kegoikera omwana tore naki omwana at least ngana nkonyora are the quality services and sometimes ekero egoika ase toroche buna twamochire go detect ebehavior gete ase omwana goika oria omoibori one on one. Of course ntobwate what we call the class conferences and academic days, intwe ntori koganya. We have instructed all the class teachers there is eh, yani toganya buna ka toganye gose class conference tomanye gokora ki. Ninkonyora gose na omwana ogorokwa mama Talia for example, twanyora Talia nawe some weaknesses ABCD, we call parents one on one. Twainishwa mwa discuss na omwalimu mwamotebia nare Talia since omwaka gete ndoche ngokora because nabo oranyore omwana ngoetera are ama ebinto gete nkatagotebia for example Twa discuss twanyora richibu twamanya naki togokonya omwana. Under the CBC now, ng'irane back to the CBC, I think I need to concentrate because noo toroche. Yeah, noro omorobe. Eh, yeah, nero omorobe. Bono omorobe tobwate ritang'ani koiniswa abana ba bayanyorire that the quality in terms of the amasomo, eh, we have what we call uh, training programs eh, chie esukuru, tiga na echi chie ecounty nagotebia bagocha batoenana, esukuru in fact abalimu baito every Sunday ntobwate etrainer ya CBC egosomia abalimu because nabo oranyore still omwalimu na nagotebia ebinto ebi bia CBC mbitagete amasomo gete extra neba ngwasomete so every Sunday we have a program ya abalimu bakoba trained on the CBC so that banyore bakoenana quality services to our kids because if you are not trained omoraria neba ngwasomete ngoika ore kweba Kweba. that is one thing two ngotwara tore on the whatsapp ntobwate whatsapp by the way ye every class sometimes when we give the homeworks ngotema tore gotebia abarimu the respective class teachers eh, bakwana na abaibori Omanyete ebinto ebi buna sounds omorari timaeti eh, nabo nagosoma tiga ngosomirie a b ku d tiga nagosomirie Ehe, ritang'ani ehe. nabo omwana arakoretere otamanyeti so we record sometimes we record twatumera abaibori whatsapp so that riria tokorera na omwaki maragoba kwamanya nki ogosomia omwana Okay. Two, eh, yani three, sometimes ngotwara tore usually in our school we have what we call class conferences every term to discuss ano togotrain abaibori twabasomingi CBC at least abanto abange bono iga at least abaibori abange intwe esukuru yaito ngoteba omanyete esukuru nchire otanya gotacha esukuru the whole year The whole year. unless omwana atwara rigoso Ehe. into at least every term gotwara Ehe. tore those conferences mpaka ngotwara tore tore one on one class conference one on one eh, na no mwalimu your class omwalimu no moibori mwaikaranza mwaigwana Ndobwa- in fact sometimes ngotwara tore twice a term the class conferences eri ya general class conferences na eri academic let me call it the academics at least academic day Day, eh. yeah. as more discuss no mwalimu some weaknesses kwamotenjesha nteri nyomba ndocho osumbuire iga iga amenyete tv rioka ne chikatuni omwalimu nere ogote weaknesses chia omwana the strength and the weaknesses chia omwana at the end of the day buna nateba the key person totagete gokonya na omwana No omwanafunzi. yeah Okay. Yeah. Naki eserekari ero nkobasirere ase omanyete CBC nebwate ebinto ebinge ekero okorigereria igo yacha na amagania are igoro. Eh, Natebe na- ekerundo. ngwasa Ya- bwezo. Eh. Amagania are igoro oikaransete iga amarogoba na eriku neri Yes. obegete riko gwateigo mambi na engoko Nengoko ntagete esukuru. Bono naki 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 ase ensemo eywo ya mokoeneki ng'a abaibori mbabwate omanyete abaibori tari bonsi bakonyara goikerani chinsu chinkoko mara twatomirwe chiguni yaani ebinto ebinge ebio bitarenge abwo kare eh omanyete chingoko echi ne chistima ezo ase nchiatometwe ehe lakini nainche news ngochirora Eh, ama ah, omanyete nabo igo ngotomochikare maybe igo eh but the, okay in CBC anyway CBC twateba mostly gekomenja for Practical. practicals unlike the 844 system yeah okomenja mostly on theories eh? so the the practicals you know, if you a practical yokorosia engoko I think no chingoko chikari gotumwa nyo chigotumwa but into bono skyline sometimes you talk about omanyete not necessary kero omonto arosie engoko yaye amaye go understand like omanyete gose gese encho nkorara news Koro nko nomaete amang'ana ane are ase bono ngotomwa kare engoko bono intuto see the the private schools mo, mostly serikali teri gocha yatokonya mono in terms of practicals eh egento keratokonya maybe no gotrain abarimu muna kimogokora but ebinto bingire into togwekorera so na into bono buna riria mwateba CBC yabere more expensive sometimes togotema koba humane inaki togokora ebinto more so if there is a practical ya engoko even if you take one coco you subdivide it into portions abanafunzi nabo you subdivide them into groups oyomo batiga barosie kebwate Okogoro. kere gochia ase okogoro i think intwe tokorigereria how is the ng'aki practical yere tokonyora epractical ere buna for example let me say ya engoko it's a on unpractical anyway gotoma omoibori kero omonto ondetere engoko engoko usually intwe as the school kwanza inche inche ngogora engoko maybe eyemo. Inche ntwanya gotoma abaibori toretere chingoko na echinsu, inche news ngochirora, toretere inche ngoenana nagore engoko, engoko eyio yaba subdivided into portions, twa subdivide aba abanafunzi into groups, twaansa koruga. But if there is materials chire needed by the abaibori ba ba provide, the class teacher personally will call that abaibori because ntobwate that WhatsApp na nao they ama na bago communicate with them na by a given time we have a practical gete korokwa gose nerio kwabusa we need ABCD. Keri toroche abaibori they need to chip in but most of the things in fact management eko work ya ensure because This is a private, we don't need korera goteba serikali tusaidie, but twanye ensure buna abana at least that practical lesson bayekora in a, in a good way. Igo buna enchera igo ase obweng'e igo inwe mogosira abaorokigwa ase ebinto biria bagokora gotebe ne chipractical, nigo mokwaneki ng'a mwarigirie ebinto biria baganeiri Yeah, as the school ase management. buna esukuru Yeah. ya Skyline, Yeah. nigo mokorigia ebinto biria buna enchera eyemo yogokonya abaibori. Omanyete Yogokonya abaibori bande mbare ba Barastoke ekiondo ng'a naende engoko naende Yeah, na- ninki na economy nembe. na economy nembe buna omaete. Igo omwanche mono omanyete koimanya obuya bwa esukuru ya Skyline. Na toche ase ensemo ya resources ebinto buna ebitabu, naki aro abaorokigwa mbabwate ebitabu biisane ase esukuru ya Skyline? Ah, usually ntobwate egento gekorokwa a book list. The end of the year eh, okay, esukuru ngoera nere materials chikoba used by the class teachers eh. Na abaibori ase naro bagwente go chip in terms of the materials eh. For example, our teachers ntobwate eh, akare library gaito ase tobwate books anyway. The class teachers, the materials bagotumia gosoma they are being provided by the school management. But now, omwalimu oyo gasomire gose environmental, nkoena naro omwaki rero. Omwaki nabo agorika page 24. You see getabu ekio kiane naenanete agasoma takonyara go subdivide into the number of learners bare eclass. So usually what you do in terms of the materials riachio, eh, this is a private school, eh, nomoibori okogora. Etogokoa eh, a book list. The only thing materials in fact we provide, uh, which of course maybe time ikiara will explain on the fee structure, is what we call writing materials, like exercise books. In fact, umwana skyline, exercise books, rubbers, colors, pens, gento giokogora. But now, ebitabo biri maragoba ekerairwe omwalimu amosomiri The bible is divided into how many parts achikoenana eanza maragoba eye naye okogora so we give you the book list you purchase the required books chitagete chitagere as per the eh, class yani grade pole bono we are not Eh, using on eh, the class, class, yeah, we are as per the grades. grade so that eh, the only thing we provide is what our resources as the school echi abalimu bagotumia gosomeria eh bono Okay, asante sana. Mwancho Murindo Chenga Geoffrey Ondimu agoteba I am Geoffrey Ondimu from Nyamache watching Ndizi TV live. Watario bagoteba korwa Embakasi Nairobi watching live. Nabo igo nere Ondari Shem Guku agoteba from Kiomiti Junction ya Geteri nere engineer Ondari Shem kaka emambia engiya asante sana. Nabo igo ndoche ng'a mogenete gotoma chisemesi ase enchera ere engiya. Nicholas Ogega agoteba korwa Nyangoso stage niko tuned in korende iga abo emessage nere abwo asabire ogotera ki ngote ng'a agotera rituko ria ijuma ng'ang'erire goika bono nabo okogacha emessage eywo baka ichuma onyare konyebwatoka ase enchera ya bene. Fay Moraa otebe ng'a keep up the good work our able director asante sana okorekana ng'a Nakorokwa ng'a Fay Moraa, otebe keep, keep it up good work Thank you, our Faith. able director ene yao. Asante. Asante sana mwachurire nabo okagenderera gotoma SMS yao gose ujumbe yao goetera ase enamba ah, yesimi ere ase screen yao nabo igoetera ase ensemo y'omtandao erio onyare koro Korwa okobwatoka okoboria kwao gose ebirengererio biao igoro y'esukuru ya Skyline eyio egotoka ase ecounty ya Kisii. Ndoche ng'a chisms nchigasaine goika aiga ase enchera ya. Ya bene ndoche ng'a ere egoteba ng'a call me young billionaire niko ndani kutoka Nyakoe. Asante sana young billionaire nere bwerokire igo igo nabwate amatumaini kabisa togoteba ng'a asante sana ase ogosoima eyio omoroberio bw'ensakia ase emambi ya bono. Igo mwanche morie ngote ng'a toma sms yao ase enamba ere ase screen naboigo ase goetera ensemo ya mtandao Nabo gotonyora Facebook, ase Facebook tonyore na Ndizi TV News Digital. Ah, chingaki togenda tokwemanya igoro y'esukuru eh, ya Skyline eyogotoka ase ekaunti ya Kisii. Ekere bono togokwanera ase ensemo eh, ya intake. Toche ase ensemo ya intake. Yes, yes. Mm, mobwate emeroberio gose mwabekire emeroberio yokorenta abana ase baria batagete gojoin, mobwate etariki gete, mogochi gokora interview. Yeah. Eh. Naende nagochia kare ya muhimu mono. Kabisa ehe. Ase inche bono abaibori bono na erusa, Ehe. mbaplaneti ngai bakoira abana. Ntobwate intake yachagete as early as on 25th, ekero twasigete eschool, that's when we had our graduation. Naende intwe ntobwati intake yaito buna ekoera engaki gete. Our office remain intwe ntwasieka eschool na abanafunzi basieka but our office that is the administration remain open ano ntagete abaibori bantegerere Kabisa. from Monday to Friday saa mbiri maambia mpaka saa kumi tobwenerete konya goaka nonya esimi inchuo buna ore Inchuo na omwana, there is nothing obwenerete gocha na ekerakio, inchuo na omwana buna are tocha nonya na bag. Writing materials ase akorika nki agotumia, rubbers, colours will provide will be provided by the school. So if you feel eh, nobwenerete koreta omwana skyline, that is from grade from playgroup, playgroup mbaria ba 3 years omararia, kitambo twakabarokire Kindergarten. baby class. Gose baby class nabo Okay, no- ehe. noro noro Eh, ase eh, system eh. Bono, Kabisa, ehe. yani aba nabana baria baikire 3 years bono batagete gochaka esukuru from 3 years for the baby class baria bagochi gochaka let me use baby class ase eng'encho nere abanto bang'anyete but it's known as playgroup you are not supposed even to pay for the interview fee because kamonto karia gento ngiyo kamanyete Notareta omwana ere nabo ogocha bweka ekemambia you pick the admission letter, admission number, oprepare omwana come next year omwana ache eschool. The so we are from uh, that is a play group uh, that, which was known as baby class that is 3 years minimum to grade 6 then to junior high school omorari which natebe gochaka next year Yeah. so inye ogotaete koreta omwana please incho skyline monday to friday saa mbili mpaka saa kumi our office remain open eh, lazima otanyoreti head teacher no head teacher ta yani lazima onyore omonto obisi Kor- omonto naro ogokora on the same eh, abanto bari barare maybe omonto nagotaete komake inquiry from kitambo yani kwa umbali eh, nabo gwake simu ya director which is 0724 273 582 0724 273 582 ine namba ya director sometimes gotanyore tindi gopiki gose ndare you can even whatsapp me nibwate whatsapp on the maybe you want admissions i will send you the details just kuru kere gento in any case pia wakire namba ya director na nathe ya 0724273582 rikoenyora ake namba ya obisi tiganyesome murari ase nache tindayebwata buya 0717 342 880 tiganyiroro because never error list is open yoka nabo gwake namba ya office phone kwaya 0717 342 880 we are very professional people abantu babwate that passion passion nathe from teachers and abantu abago receive on the office if you want to make inquiries korare call those numbers inyore kori bosongo tara bosongo inche na omwana immediately buna goika iga togokora interview okay twainisha omwana onyora omwana oetire twaigwana naye twadmit omwana immediately twakoa admission number wa prepare come next year January. okay bono nte twairorere enamba eyo erinde eproducer anyare konyebeka ase escreen igari omwanchu morigeri anyare konyemanya ase encherere eyabene kegima Okay, tiganchakire namba ya director 0724 273 582 and tiganyirore 0724 273 582 Eye ne enamba ya Yomo director director. Mhm. naende nere whatsapp sometimes kotanyore you can even whatsapp me Two, eike buna gwachire goaka enamba eyio torikonyora naende totagete obokonyi otagete koreta omwana Skyline because ntwateba Skyline ne esukuru engiya sana. Kabisa. Zero, nabo goaka enamba ya office line which is 0717 342 880. Tiga naende nyeirore nero because nebe ya muhimu ake sana. 0717 342 880. On the same admission yomoraria Ntobwate egento gekorokwa eoffer for the abaibori aba tokobarekebisha ntokobakaribisha for New, the our new 50 parents our bago- new parents now Ehe, ehe. aba kitambo mutatulia kidogo Ngoikerwa more. Ngoikerwa tore ngo ase nabo tocha twaumerana Eh, barabwo mbamanyete ehe. for the new parents eh, Ehe. ntobwate program gete for the first 50 kids whoever is listening to me for the first 50 kids and that it wabere togoyetwara from last eh, term yeah, no, from last week eh, Igo amabaga atigarete namake sana. For the first 50 kids you will get free admission. Nete montegere abaibori abwo kabisa, free admission ono nontegererete, free interview, tori goakana interview fee, and eh, free uniform, abange okoa epea eyemo, ogore kari kande. Ochie If you need koementera, four, ehe, inche ehe. nkorakoa eyemo. Ehe. So you get free interview, free admission, free uniform. Okay. For the first 50 bagochi gokora ki? Bagochi go- gosoa. Igo harakisha mano omambia, ikantebi ng'a uniform. Two, uh, on the same, eh, ntobwate another thing bono bari abaibori baria abakoro bono nabo bachire aa, but bono this one also will apply to the new parents. Ntobwate egento gekorokwa ewaiver for the fee payment eh, Okay. because ntocharetie omobuko obo in terms of the fee payments eh. Ntobwate bono ebinto bire bottom up mbiangete so what you are supposed to do the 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 payment ye fee yago there's a deductions togokora this one uh, the waiver will last until 15th December if gogwakana chibesa chiago chionsi pi maybe is 20000 for example ekero okomenta efee yago lunch transport kera egento by the way we have a very pocket friendly fee nimaete nabo oraibe Abwo ngocha tore ase ensemo eyio. Okay, let me say this eh? Eh, in terms of the chiri chiago orahakane maybe it's 20000 for example you get 10 10% of 20000 i think which will be some 2000 kitu kama hiyo so you are supposed to give me 18000 the 2000 omorari oriere amandasi e christmas eke buna yegochaka so that one also applies to the old parents and the new parents so abaibori barimo gochi gokora efee that one applies omoibori otaete gokiria efee yaye ya next year term, first term so for the new parents na abaibori baria bakare barabwo naberesete Nabo ogocha buna okonyora admission number, tebia head teacher agoakere efee yane nirenga yonsi pi, orusie 10% deduction, orusie that 10% you pay the rest Okay. mokorane. Yeah. Igo omwancho omorigende ng'eti ng'a noigwete obuya, obwansu, obwari bwoka bokarete esukuru ya Skyline eywo egotoka ase ecounty ya Kisii ase ensemo eria ya Getare buna omodirector nere Mayaka agototebi ng'a Mpaka agokobekera egweiva, ee, agokoruseria ebesa gete akoete epasenti, eofa, chiofa chioka chikare ase ensemo eyio. Ndoche ng'a nere Fred Orina agoteba, ngo nkwan say hi to my friend director. Eh, He's a good friend of mine. Fred, mmeona sana. gokwanire kegima Mmeona sana. eh, bono orutire ama- amaiga aye gocha asore. Okay, bono ntaete omanye omoibori gose omorigereria ng'a Ebinto ki biria oganetie aye buna omodirector kera omonto gose omoibori akorenta esukuru yao mbinto ki okorigereria gose requirements ki okogania ekere omoibori akorenta omworokia ase esukuru yao? Inchuo buna ore. Ase ensemo ye chisemi ase ensemo ye chisemi ebinto mbire oraganie omanyete. Bono okay, usually egento togo ebinto mbire oye chisukuru chigoteba buna. We call it assessment, assessment rubricates. Kitambo it was known as a report card mo malaria. Eh, toa report card tiga ntumie gia kare. That's what we call assessment rubricates. Toa egento gete gose assessment number. Nowadays assessment number. And we have the assessment number and the NEMIS number. Nowadays those things we requested them online. Okay? Bono what egento nateba abaibori neke, intwe ntori kogenda with the assessment. Ko- Okay, let me say, ntori kogenda na report card ya omwana. That's why togokora interview because I'm sorry to say, eh, intwe togotaka komanya kwemanyera intwe tweka ng'aki omwana are. So nabo oranyore ore otoreterete assessment etikiri kera egento mpaka nse omwana excellent kumbe toiyo. Okay? Eh, intwe to intwe bono naki ekero ngoteba intwe buna ore means, ekero ogocha we will do our own interview. Ntori korigereria buna toe egento gete twaadmitire omwana. Etogokora interview, twarigereria omwana ng'ai abwate the weaknesses. So that whoever the class teacher ogochia ko receive omwana term next year, we are not saying that iga twanyora abwate weaknesses ngomoirori tore. Of course bono iga siku hizi koirori mwana nkoiyo unless moigwane na omoibori. It's illegal anyway under the CBC. But bono ekero twako na yaani nabo tokomaki naye ore oyore ninse are gaki tiga airore as per you buna gwaitaba. Intwe togokora egento the reason why togokora an interview some days totari gotaka the assessment from the other schools, schools chinde nchire omanyete omo I'm sorry to say maybe omonto agotaka komaki kogokia omoibori. Intwe bono ntori gotoa bono kwang'eire omoibori omwana abwate exce ntobwate what we call exceeding expectations, meeting expectation, And below. below that one and approaching eh. Intwe tiri korigereria bono omwana are exceeding kitambo exceeding it was not as excellent kitambo nkoadmitire omwana grade 2 omwana oyo ore korwa an interview ase amatemo aito tomorigererie tore the weakness by the I come to realize sometimes interview tokoenana teri ko reflect with the assessment replicates omoibori agotoretera so the reason why ngogotebia inchuo buna ore bono aye reta omwana tomokore an interview Because naende ekero koreta omwana tori koreta noo karamu, noo pencil, amatemu noo are esukuru. Kwareta ase omwana nateba inchuo buna ore, Buna ore igo igo. togokoria omwana. Tokonyora omwana nabwate some weaknesses which is normal. This person ogochia koreceive omwana grade 2 known as Mister Felix as the class teacher. Ekero nkomoa Chantel, gose Talia, nkomotebia Chantel ekero nakoa nabwate issues much in terms of maybe multiplication, in terms of decimals, in terms of what. So that riria ogochia koreceive omwana oyo nomomanyete weaknesses chiaye chionsi. Tiga na in fact on the strength. We are not even working on the strength. We just want on the weakness. So mimi inche e class teacher Mr. Felix naire omwana okorokwa Chantel ore ore school A omwana oyo ekero namorigerereti shida abwate reading tamaeti gosoma. Maybe esabu, addition na gento gete tamanyeti. So riria ngochi ko receive omwana oyo, I know ngai ngo work on that. Okay. Yeah. Okay, uh, ande ake ase ensemo ya interview. Mm. Fee nero? Ase Yeah, enchera ya bono. ntobwate interview fee na admission fee eh, which is very friendly. Eh, cannot be able to put it on, on air but we are it's very friendly. Okay. So we, the only thing lakini nateba bono omwana oyo ogochaka ero o baby baby class 3 years eh, you are supposed to pay only admission, Admission, fee. ehe. Bono abande barabwo ngokora ore interview fee mm -hmm. imanye the weakness chia omwana ekero ng'o na the class teacher plus ekero aetire gose twanegotiate naye onye obwate weaknesses toigwananire tiga amwadmit tomorigererie gose tomoe some extra coaching you will pay another admission fee so that you can give an ad, you can be given an admission number Akaruga ekero kia admission, oadmit omwana. Okay, asante. Kemo mwanche omorigende ng'iti ng'a kwemanyirie ng'a ngento ki oganeirie ekero otete koira omwana oo ase esukuru ya Skyline buna omodirector atoereire ase enchera ere engiya kegima. Okoba ndoche ng'a ebiro biaito biga ase nigocha rara tetososiome ase ensemo eria y'omotimo gasi nini iga tonyare komera amate ake igo naboigo tokoirana ntochi kobua kogenderera koiraneria amaborio Gose ntochie kogenderera gotwara engambo kegima ase esukuru ya Skyline ase totete komanya ng'a nonye ng'aki ogoakana nonye ng'aki bakoira ng'ai bakorusia abana ng'ai bagoika ensemo ki batari goika etonyare komanya ng'aki ekero tokoira omwana esukuru ya Skyline natore chinsemo chia Nyamataro naki togoika ororo. Igo mwanche omorito osuka tobase kogenda ande nero Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii Joshua kazi kwako. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Emeburera ya Rumba. Bwana mapangala ye tupatie nyama choma ye. Kila mtu mikono juu. Bwana mapangala ye tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia emeburera the real rumba nostalgia negento okoigwa kegosoa mpaka the bone marrow giasoa to the DNA you know Kere Jumamosi, chinsa isano na ibere n'enusu chia mobaso goika chinsa ikomi chia marogoba na Papa Siko the Bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Enyagitari ya Worldfit Health Center eye gotoka ime y'omochie o Kisii nigo ekorwa obokoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals intwe na abanyagitari tosomete enchera enchera ya kawaida yokorwaria amarwaire tokoroka ng'a conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero omonto agochia ase enyagitari yaito Intwe toko make sure ng'a twapimire omorwaire buya, twakorire diagnosis. Boigo mbabwate obokoreri bonde buna general consultation, okorengwa ase elaboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant based nutrition, nobonde obonge. So naki to kera omonto achire ofisi yaito toko make sure ng'a twamoadvisire nutritionally ng'aki akoirena ng'aki agoitanga korwa ase okonyora amarwaire. Itogotumia amariogo a kawaida ayio togoteba tokoruga ng'a conventional medicine, twatumia amariogo akorwa ase endagera buna bono vitamins ama fatty acids, Naende twamanya gotumia amariogo akorokwa ng'a herbal medicine. Noo tore enyomba ya Uhuru Plaza iga Bosongo, egoroba ya gatato, eroom 307A. Naende ntobwate ebranch omochie bwa Eldoret, enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2. Naende ntobwate ebranch ende omochie o Karatina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center, we are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Naye tata nkokwanera. Inki? Omogeni oikire aiga. Tandochi tagocha nkwane onye gatete? Na tingochia gwancha kemonto agenderere gosaria chinyuomo chi'abanto bande. Nyabete nere bweka ndoche na gochia motwe orankonye nonya nsa eye. Swali erimo rioka iga ngokoboria, erinde. Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali, wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha, wanafunzi wanapata mulo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatuenya. Hurricane Academy, the future is here. Kwarigirie obobwenia ase omochando bw'oborwaire obeire kogokoiranerera. Bono Everhealth Multidynamic Herbal ne company y'obobwenia korwa ase ense ya Bohindi eyio ekorwa amariogo y'emete ase amarwaire amange. Amariogo ayio nigo akobwenia amarwaire buna oborwaire bwa sukari, arthritis, ulcers, asthma, amarwaire ya okomenta abagaka chinguru chi'obosacha, ayio ogosibia abang'ina. amang'ina enchera y'oroiboro, ayakobwenia oborwaire bwa sickle cell anemia, ay'ogotanka oborwaire bwa kansa, boigo oborwaire bwa prostate ase abagaka. Ase amarieta angoruku Duncan Marita Murias, nigo nde omorisia bw'ekanisa ya Tunga SDA Church. Kare naigwete Eva Health yachire ase Kisii, nigo naatendete eclinic kiabo aa Bosongo ase Family Bank, akang'a amariogo a pressure na eyesukari, alafu nayo ulcers. Amariogo aya ekero natumiete nabo natumiete mwatani 3 months, bono onde chinguru, bono nabo ngokora egasi yane inde normal naende ntari korosa. Nkorokwa Hellen Moraa, nachete iga iga ase eclinic eke kia Eva Health igaa Bosongo, nkaira amariogo, aria abeire agokonya mama korwa January, ndwarete stage 4 cancer ya cervix, iga ase bono iga obwenire buya. Nigo togotoka ase amaagacho a Family Bank, second floor, eroom number 07A. Karibu sana Eva Health Multidynamic Kisii Branch, Sound Health a spark of financial freedom. Omwancho omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV, mbuya mono ase okoira chinsa chiao na korigereria televishoni yao namba eyemo y'omonwa bw'ekegusii. Bono onye kobwate eng'ana ende yonsi y'okwemurungania gose okomenta, nabo ogotoikera ase ogotwakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano nemo ibere, isato isano na isato, isano na ibere eyemo. Gose otorikere riuko rike ase email ya ndizitvnews@gmail.com. Boigo nabo ogotonyora ase emetandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News naboigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News. Nabo ogototarera ase chiabisi chiaito echio chire bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe ase ebara ekorwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Spexels Opticians abwo bare ase eclinic kia Goodcar ime y'omochie o Kisii nkorwa bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso na koonia ebirore magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho uh, tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali uh, kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano na isato na emerongo etano, naboigo eseti engima ase chishilingi elifu eyemo ne chimia isano ase ofa babwate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa mbili unusu mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa mbili unusu mpaka saa 10 jioni. Nigo bare ang'e ne supermarket ya Shivling na KCB Bank ime y'omochie o Kisii. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti eyemo, eyemo enoti, isano enoti, isano mara kabere, enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono kegima omwancho omori bw'etaseni kia Ndizi TV ase ogendererete gotengera omoroberi bw'ensakia ase mambia ya bono ase togenderete koesemia na koemanya igoro y'esukuru y'oboroso ya Nero Skyline eyogotoka ase ekaunti ya Kisii ase ensemo eria ya Getare ase bono omodirector noare aiga ase estudio bono akonya gotwerera buya buya kegima kegima ase obuya bw'esukuru eyio naboigo amagana aria Oranyo oraganie ande ake otaete koira omwana esukuru ndoche ng'a iga nere. nere agoteba hi Ndizi ni mama Ryan say hi to our able director and tell him Skyline is the best school watoi wa, wa tunamletea kwa wingi eh. Gwancheranire abaibori bagwancheranire agoteba ng'a Asante. eh, Skyline school enge kegima abana mbache gokoretera ase eh, obonge kegima. Igo mwanche omorigereria toma sms yao goetera ase enamba ere ase screen naende ake kobwate riborio oraganie koiranerigwa na omodirector oito ase emambia eye ya bono toma goetera ase enamba ere 0792192834 erio onyare koboria ribori riao ase enchera ya bene naboigo onyare koiranerigwa na omodirector oito bono ntari togende eyemo ase eyemo goika ase ensemo yende gose tonyare kwemanyia nararia are ase esukuru eye ya Skyline otwereire amange otwereire igoro ya abalimu igoro ya naki okoira omwana ororo nki oraganerigwe. Na bono ntotete komanya ng'aki ande ake omonto nare okare esauti mogirango ore boncha are Nyamira naki oranya ande ake ng'aki mogoikera abana buna abwo Oh. mobwate emeans of transport gose naki moko mokoyia abana buna abwo Thank chigari you. mobwate ne chikaa gose Eh, gose tomanye toba- aywo onsi ekiagera omwa omoibori Yeah. abe tayari koim koira omwana. Mbuya sana omorari. Nto- We have a very effective and efficient transport system. ah. Chigari ntobwate chikoyia omwana ase aria ase ase oratake as long as epara mbuya ere. So eh, lakini nare go sometimes nagotebia moibori nagotebia omorari torarete omwana eboarding karatiga lasima tomoe koruka. So we have a very effective transport system. Eh, chigari chiaito chingiya kabisa tobegete mpaka CCTV inside eh, chigari ekero tokorora naki omwana akoimokiwa. Eh, so onde bwensi orare otagete koreta omwana skyline eh, buna omwana agoiki akoyuguruka totigere buna omwana akoba dropped totigere eh, buna ogocha esukuru aria ntobwate an- a good friend of, a, a good uh, transport manager known as Mr. Andrew nakamonto akaya sana by the way kagodere transport inche moikaranse nere motebi nkorwa ase gete gose nyabioto how much moigwane because in tra- okay two transport system yaito yani eh, fee yaito is very pocket friendly moikaranse nere mose abana bari bakorware despite okay nchire otobegete chire chimanyire buna jogo what what lakini ekero okorware na moikaranse nere moi- moigwane nere akorokwa Mr. Andrew moigwane nere motebi ntaete omwana oyo igo asigete so tokumia ase okorwa Neba Bogirango abwo gwatebire, chigari tobwate is enough, they will serve you to Bogirango, chikoretera omwana koruka buya, naende chikoirania omwana buya. Okay. Yeah. Igo mwanche muri kwemanyera ng'a nonya kore sauti mugirango nyamache omwana ira skyline nanyorera amasomo ase enchera ya bene ekiagera director yatebire ng'a emeroberio y'obosombi babegetere imara kegima. Naboigo ase ensemo nere okonyora abaibori abange bakwe ba bakorigereria sana Abaibori abange nkorigia bare ase ensemo ye chindagera. Eki omwana akoria nekere ekere mono engecho sana gochia ase omoibori. Ande aketia ngo director toeresere ango ng'aki ensemo ye chindagera chirochio naki mokoru ng'a ninki abana bararia ase esukuru yao. Eh, tiga ntebe we have quality meals. Endagera engiya kabisa. Ekero ogoteba This- quality meals, meals inki omineti? Endagera engiya tari eria omorari gwakarire esukuma ebekire chi kenyire kenyire. We are the only school naende ngocha natebia abanto nabo mbari gocha gokora we are the only school ekoena ne echabati. Eko omwana akoria echabati in town. Genda origererie chisukuru chionsi pi. By the way, we are the only schools we give chapati. Two, despite also we give what we call a balanced diet, meals mm -hmm. tonya gochisumbuka gopakeria omwana endagera the same meals ye quality in terms of naki erosiri tigantebo mm -hmm. naki erosiri buna okorosia agachere kari buya nyomba that is the same meals tokana na eschool mm -hmm. so in terms of the meals so, so ntobwate uh, lunch program mm -hmm. uh, ngote abaibori mo bari batakorete tonya gokumia naki oche korosiria omwana endagera We have lunch program which is of course pocket friendly and affordable. Inche toikaranse naye one orore endagera tingeri ntanyara koeresa nki tokoria every day but let me generalize ntebe buna endagera tokoenana neria okorosika and we are the only school morie morari kwakora koigwa esukuru ekoria echabati omwana akoria echabati esukuru despite rende mbiangete intwe nkobaroseri tore so endagera yaito is very delicious as in terms of uh, consumption ya abana Okay. Yeah. Okay, igo mwancho buna oigwete ng'a eh, ech- echabati nere ase esukuru ya Echabati. Skyline. Egento omodirector atebiire ng'a goika aye naki aborokigwa ba echabati bakore kera rituko okora. Eh, tari kera rituko. Akende ngokuna bara at least before the weekends. Agachabati nkarasegete iga. Okay. Yeah. Kabisa kabisa igo mwanche omoriri ndoche ng'a Dominic Nyabuta goteba omwalimu Dominic korwa Keumbu amasago best tune in mpaka tamati kiongozi Sivani Osere goteba good morning from Riana Bonchari Makime eh, present Phoenix Morasta agoteba good morning team Ensaki tune in Vincent Moenga from Masimba ria ria Bigutu niko ndani ndani kabisa asante sana Phoenix Moresta Ondari Shemu guko agoteba korwa Kiomiti Junction ya Geteri engineer Ondari Shemu kema oikamambia engiya oh, asante sana Boigo Teresa Mbuga agoteba watching live from Saudia good morning Brighton Dorcas niko ndani mambia mama yangu akae ndani ya Ndizi TV ndio mambo yote asante sana Geoffrey Ondimu agoteba Geoffrey Ondimu from Nyamache watching Ndizi TV asante sana asante kimo mwancho murigende gutuma SMS yao kwenye kubwate riborio igoro yo direct osigoro ye skuru ya Skyline nabo ogotoma erio nyare kwiranirigwa na mwalimu gose mo direct ase skuru eyo nere Felix Mayaka ogotoma gwetera ase namba era ase screen ere 0792192834 0792192834 ere onyare koboria riboria ndake noganetie okomanya kegima igoro ye skuru eyo ya Skyline bono twakwanire igoro ye chindagera omwalimu otweresire bono tiganga atwerese mbuya kiobo mbuya kiobo oroche oratogore omoibori korwa esukuru korwa ensemo ya Nyamache aye nakio oikire omwana oye Skyline. Kiokorethera omwana Yeah, That's ninki good. gose Skyline natari chinde. Skyline nathe ne school engiya sana ya Bosongo because from the increment ya bana ko twachagete 1 something to 120 something to 8 something. Igo ne school ekoena na amasomo amaya so let me start na amasomo. We give quality services definitely ekeroro nambe ko increase like that iga amasomo tokoena na namaya two abarimu tobwate they are that they have good PR morari togotaka nonya kwira omwana esukuru ase okoramwa mwaiboria mwarimu agotogonyera. So despite our teachers, they have that passion and they are very friendly, they have good PR na our customers. Three, we have very effective transport system muna nao thaibo igo togotaka ase okoira omwana esukuru mambia ogocha tomaete egari gose ngocha ere gose teri gocha ebinto buna ebio. So we have very effective transport system egokorusiria omwana nka yakoiraneri back. Another thing, security nice ya bana. We are doing good because esukuru yaitũ nogoika iga from wiki gitate CCTV nogotacha igo moraria. We have very friendly, of course, professional soldiers, but the CCTV is all over, by the way, from school mpaka the transport chigarimi. So naye togotaka omoraria ase okoira omwana rero mambia onyora oibirwe notagete ase okoira omwana oinfere na safety ya omwana is guaranteed. So esukuru yaitũ ekero okorigereria security nice and everything, the CCTV all over the classrooms, all over nogosoa chigari ime kere gento. I think security nakio egento kia muhimu. Finally, namochigote not finally kinakwana gento nebinge tobwate ogente koreta omwana Skyline two hygiene wise. Hygiene. Amache Mwana y'obochenu. obusafi obochenu chicho kire egento buna ogoika Skyline gana ogoteba goikirenga. Finally, egento nakwana in terms of our fees, toroche ebinto nebinge lakini tiga nkwane ase enchera chinsa ntotorabo. We have very pocket friendly fees structure. We are not affordable, we are not cheap, but pocket friendly. Ebinto nebibe bottom up biangete isiko iga but ene school egogotegerera egotegerera omoibori omobuko ogo wacha gwanterera ombwate besa gete gaki echi chinde naende ng'anga kigete ng'akane igo you see togotaka koira omwana esukuru where you strain in terms of paying fees okoira omwana esukuru ase egogotegerera rero naye chibesa isano nanyora ekiombe iga gaki ng'a naende ngaki gete iga ng'akane yani nyore Ndigeria. gwaka ndigeria yeah. Okay, igo mwancho muri ndetire kwemanyeire obuya obwa esukuru eyo ya Skyline bono ntetatwere emechando gose challenges kimogochi mwaratwara. Ah, buna inu buna nayo mo director bwa esukuru ya Skyline mwa mochando naro mete ase ense yegeme challenges nchirororo twerera ase nchira ya bwango kindu chinga ebiro Chizo bito change. bigasaine gocharara kigima challenges kichiri challenges motwara. nechinyinge but gantwa nkwano aya mosebere senja time usually ngotebine naende genteke naende maybe ngere mpaka school chinde aba cooperation between parents and the school management. More so in terms of paying fees, in terms of korigia the class work chia abaibori, chia abana. Sometimes let us have what we call communication ere effective, yaani sometimes omanyete omoigo naro ogwakera nonya esimi tabwata. So the child ntagete totware what we call coordination. To work in a, in as a team between the management and the school parents. Of course also ntobwate some challenges in terms of transportation which is normal para nebwate amang'ana amange kidogo kidogo but let me say at least we, be, despite we have few challenges as the school management ngotema tore gochi sort between the school management na abaibori. Yeah. Okay. Yeah. Asante kimwe mwancho morigereria oyu nere modirector Felix Mayaka korwa ase esukuru ya Skyline otwereire obuya bwa esukuru eyio ya Skyline korwa bwatang'ani achakire ng'a buna abalimu baye abarosete buya abarosetie kabisa abaiyegete kegima igo mwancho morigereria ndang'ete ng'a Kwamanyeire obuya bw'esukuru eyio, naboigo nenamba yaye nabwatoka, bontita abwatoke eng'ana yaye y'omoerio gochia ase omwancho omoriri bono obwatoke eng'ana yaye y'omoerio gochia ase omwancho omoriri naende ake nobwate omosani oratoke gokwania ehe boigo nabaibori bonsi. Ritang'ani tiga ntebe mbuya mono sana ase ogototegerera twara ase program eye twatwarire. Tiga ntebe ritang'ani, enamba y'esimi y'ofisi please, tiga nyirore bwango bwango, enamba ye director nyowe korare 0724 Enamba nebekire ase 273 screen, Oh, igo bono mbaye mbanye nyo Oh, ehe ehe tiga kabisa. nkwane eng'ana y'omoerio. Tiga nte tiga nkwanie igo bono gwanteire nkwanie abanto ntame. Eng'ana yao y'omoerio rende Eng'ana tinyare y'omoerio gosiekera. egate abaibori, bono Ehe. iga erusa ene entambe, Ehe. kabang'e na abana baino, Somia abana chimbu chingiya, tiga gotoma abaibori amairi, somia omwana ere nere engaki nyore bono gotha konya koibegete omwana eboarding, ere ne engaki omanyete goika omwana iga ang'o, omanye the challenges, the weaknesses abwate naki mogochi solve, because abana aba togocha twabare, twekora buna tore busy sana kikazi, nabo bagocha bacha koba emechando gochia motwe. Kaba ang'e na omwana ogo kabisa, mosomie etabia engiya. Two, Take time eye bono yolde buna ere iga, inchuo Skyline, esukuru engiya kabisa, we are open, inchuo admit omwana oo come next year 2024. Tiga nkwanie abanto babere nkore eprogram eye ritang'ani, tiga nkwane omobaby mo, ontegerere ase eng'encho nabo naakwa chingundi nkoruga iga estudio, nantegererete sana, thank you so much. Tiga nkwanie abaibori bonsi pi, that's our customers, babeire bakoba naintwe the whole year, Nyasaye abasesenie, come 2024, togoaka on the same spirit. Tiga ngoake all the staff members including head teacher, our able head teacher mchapakazi kabisa, our deputy head teacher, abanto ba accounts akina Naomi, Prudence, bantegerete kabisa, watu wa transport kama Andrew, thank you so much, bantegerete kabisa, all staff members, mbuya mono sana ase egasi twakorire 2023, come next year 2024, togenderere. Finally, let me wish all the parents, Bategerere bonsi pi ba Ndizi TV, kera omonto. Merry Christmas and Happy New Year 2024. Mbuya mono sana. Asante kegima nere omodirector bw'esukuru ya Skyline eye gotoka ase ensemo ya Getare ime ye county ya Kisii bono atwereire obuya bwa Skyline ndoche nere ma agoteba hi Ndizi ni mama Chantel Omwenga a parent from Skyline say hi to our able director gwakwanigwa amaiga aywo onyancheranire Ekorokia ng'a abaibori bancheranire gose bamoikire ang'e ase esukuru eyio ya Skyline. Igo omwancho omorigera bono kwemanyirie obuya bw'esukuru ya Skyline, naboigo konya kobwata ekerengererio, rika enamba ere ase escreen eyio onyare kobwatoka gose onyare gokwana eyemo ase eyemo na omodirector gose abakoreri baye ase esukuru eyio ya Skyline, onyare kwemanyia amange igoro ya Skyline gose onyare konyora nonya nenchera okoira omwana ororo. Igo omwancho onde ng'a ebiro biatocharari gose biatotigire Bono goika tosieke ebirago, toe ribaga emeroberi yende erinde egenderere. Nerieta nenkorokwa Dorcas Kemuma, nigo twachagete nere Brighton Makori abwo chinsa ikomi na ibere goika bono iga. Ndoche bono ebiro bia kobiachire togwancherera togende rende tonyore togende ase ensemo eria ende emeroberi egenderere gocharara ase embeo ase enchera ere engiya kegima. Tware oborigereria obuya ime ya Ndizi TV na nkogwakera mbuya mono ase okogenderera Gotengera egetaseni kia Ndizi TV anene ase omoro bw'ensa kia amashabiki aito, twara rituko rigiya toumerane abwo ankio, erieta Dorcas Kemuma.